Obrigada, Prezidente. Provedoria dos Direitos Humanos e Justiça. Salário vencimento, 1.274.806 dólares. Bens e serviços, 675.392 dólares. Transferências públicas, zero. Capital menor, 150 mil. Capital de desenvolvimento, zero. Total, 2.130.198 dólares. La iha inskrisaun, ita prepara ba votasaun ba orsamentu do PDHJ. Ne'ebé quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba PDHJ nia orsamentu: a favor 44, kontra zero, abstensaun 21. Ne'ebé orsamentu pasa.